Npaj kwv los na, sab tiag tiag li os. Kwv tim pawg no, pawg tau plaub hnab thiab ib nta tim no, ces yuav kwv ntawm ko los rau hauv kwj ha hauv, nce los ntaus pawg me aiv no thiab na. Nram kwj ha no los lawm, tsis yooj yim li na. Yog hais tias cov nplej ntau mas kuj tsim nyog thiab qhuas kwv thiab na, tiam sis mas cov nplej tsawg thiab heev. Ntaus ib pawg no tau peb plaub hnab xwb na, kwv los na, sab heev li na. Kwv cav ntaus nplej na. Kwv ncej toj sab tiag tiag lawm. Cov no tib pab kwv xwb. Sab tiag li. Tsis ua los niam tsis tau noj cov phooj ywg. Ua cas ua los yuav sab tag npaum li no. Sab dhau lawm ces los so lawm. Kwv puag tim no los txog no ces lawv sab heev ces lawv los so no lawm. Kwv los ntaus pawg nplej me me no xwb na, tsis tsim nyog kwv. Sab heev os, lawv pawg nplej me me no ntshe lawv xya yim hnab plaub tsib hnab thiab xwb os. Npaj kwv los lawm. Nej tus hluas nkauj uas nej sib txeeb kwv ces tus no mos. Txhob tham. Sab heev lawm, los ntaus pawg nplej me sab plaws thiab. Kwv los txog ntua ntawm pawg nplej ces yuav los ntaus saib pawg no lawv tsawg hnab na cov phooj ywg. Saib peb ntaus lawm saib lawv tsawg hnab. Los txog tseem los sib tham txog lub chaw ntaus pawg nplej loj no na. Mus tau siav lub no. Sab laj nyuaj kawg kiag li na. Yus txhob pw teb mas tsis tu nra pheej Muaj tsis tus na. Khaub ncaws ib puas tsav yam nyob dlug tim teb, kuv tsis ev ib qho los na. Khaub ncaws nyob li tau dlug lug na. Ua nas tim teb. Ua nas tim teb. Kav liam mas twb muaj vauv ces vauv mam tuaj ua. Muaj toj siab lub neej ces, tiam sis mas hnub no ces peb ntaus suab kaum kiag rau pawg nplej no na. Pawg nplej no yog Ntxawm Xyooj nkawd pawg. Ntxawm Xyooj nkawd pawg nplej. Ib niam txiv Xyooj na. Ib niam txiv Xyooj khwb ib xyoo lawv pawg nplej lub no. Ib niam txiv Xyooj ho pawg uas tau plaub hnab thiab ib nta tias yog ib niam txiv Thaiv. Ho pawg tau xya hnab yog ib niam txiv Npis. Puav leej yog kuv cov neej tsa lawm, puav leej yog kuv cov nkaus xwb. Cov lawv ntau los yog luag tej, cov lawv tsawg los yog yus cov ces kav chawj. Tau li cas los noj li ntawd lawm. Tsis yog yus tsis ua, yus twb khwv khwv ib xyoos los niag nplej tsis siav thiab. Tus niag nplej zoo no xwb ne thiaj tsis laiv nplej lawm. Muab cov quav nyab na coj nphoo me ntsis rau cov pua xyoob mas cov ntaub to thiab ces. Cov pua xyoob no los ntev mas tuaj na, ntaub ko nej mus txog ntua nej mus yuav nas peb na. Thiab cov ntaub no lawv nim los ua rau nej siv ob peb xyoos, peb xyoos, nej coj los peb xyoos no ces lawv cov xib pham tsis mus los. Npaj pua ntaub, ntaus nplej, ntaus Ntxawm Xyooj nkawd pawg nplej. Cov no nej ua noob mas yuav cov hauv qab no no. Ntaus kiag ib hnab xwb tsis txuas lawm. Ntau sab heev, tsis tshua huv thiab mas. Ib niam txiv mas sib ceg tiag tiag li. Tau luag tiag tiag li lawm. Ntau ib hnub no qhov ntswg ces ua nplam tas li os. Peb tag nrho li no na. Hnub no ces ntaus peb pawg nplej suab kaum li no lawm. Sab, pawg no laiv tsawg hnab? Ob plaub, laiv rau hnab, rau hnab rau qhov koj zaum ko. Tej ua cas laiv xya hnab thiab tsam. Tas li no lawm na cov phooj ywg, hnub no ces ntau ib hnub ces tas suab kaum peb pawg me nyuam nplej no lawm ces peb nplej tas li no na, hauv zos no na tshuav lawv cov lawv tsis tau ntaus, tab sis yog lawv xwb ho xab phaub yog yus cov ces tag li no na. Ua tsaug ntau ib hnub no lom zem tiag tiag li ntawm hnub no na. Muaj kev lom zem kawg nkaus li hnub no.